www.moris-info.mu. Pa Samuel Lutchman, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine-ci de Dimanche Politique. Kouma ou tom dan sa chaudron politik la, ou plito dan le domaine de la santé, ou? Wi. Non, touletan mo ti ena lanbision pou travay pou lepep, pou servir lepep. Mo trouve ki ena enn gran mankman, sirtou pou enn mouvman zenn. Akoz de sa, mo dir pou enn voice pou bann zenn, mo kapav, lakoz sa mo fer enn parti, parti Mauritian Independent Party, ki mo pou ankouraz lezenn zwenn parti la. Le mo zenn pou mwa, li enn pe pezoratif. Wi. Parski mo kapav dir ou enn zenn an politik. Ou pli aze ki mwa, ou enn zenn an politik. Ena vreman bann zenes. Pou zenn an politik, ki sa ve dir? Setadir enn boug ki 60 an, ki mintnan ki rant dan lipie, li enn zenn an politik, oubien li bizin la tranche d'âge ziska 35, 35 an pou li fer politik? Wi, non, politik, kan mo pe dir ou, mo dir ou li dan politik, bann zenn so voice, so lavwa politik. Parski pou le moman, ou ena plizier bann lider ki politik, zot lontan dan politik, kont li. Enn politik ki zot finn fer depi lontan, sanzman manke. Kouma boukou lider vini, zot dir, "Non, nou pou fer enn sanzman la." Me sanzman pou meyer pena. Kan, si ou dir mwa, pena sanzman pou le meyer, se nou dan enn sitiasion de statu quo, oubien nou pe sanze pou le pir? Non, sanze pou, kouma mo vizion dir ou, ki konstrir enn sosiete zis e ekitab sur un plan politique, économique et social, pou reflekte enn sosiete modern, enn sosiete dinamik e progresiv. Me sa depi 1965, nou pe tann dir. Wi, me non, me zot pa finn fer li. Zot pa finn fer li, ki fer mo pe dir ou fransman, pou laklas mwayenn e bann dimoun pov, bann low paid people, zot pa finn fer li. Si azordi ki gouvernman inn propoz dan 2015 pou ena enn minimum wage policy, zot pa finn fer. Nou pa kapav dir li pa ankor fer, parski li on the waiting, sipoze. On the waiting. Li pe tourn ant 8000, ena bann sif. Le National Wages Council, li deza la, tou sa zistwar la, se enn kestion de sif, de timing, on va dir, nou dir dan politik. Wi, mo kapav dakor ki ou dir mwa ena diskision lor la, ena first reading ou ki ete, me sinpleman, dimoun la pa pe gagn so lape adekwat. Kan dir ou adekwat, enn dimoun pe gagn 5, 6 mil roupi, zot ti dir zot pou fer li vinn 10 000 roupi, konpran? Be, li pa sifizan pou enn dimoun kapav viv, pou kapav. Selon ou, konbien enn ape enn Morisien, laklas mwayenn oubien normal, konbien li bizin ete? Ena de zafer ki bien, bien inportan. Enn, ou bizin enn skill orientated. Si ou pa ena skill, ou pa kapav, kouma dir, demann saler plis. Bon. Me malgre sa, ou bizin enn saler ki li kapav sak lane li monte e li reflekte inflasion. Konpran? Me toulezan, ena la cost of living allowance, nou apel sa bann tripartit, kot gouvernman, le prive, bann sindika asize. Wi. La, nou pa dir, enn pe demann 200 pou, an fin de kont, nou sorti avek 100 roupi, 150 roupi. Toulezan, ena sa. Wi, me so basic pa bon. So basic, mo pe dir ou fransman, ena de fason ou kapav introdwir. Olie ou fer li salary, ou kapav fer li enn hourly rate. Hourly rate, ou kapav met li enn, sipozon mo dir ou enn sif, kapav 60 roupi, 70 roupi par lertan. Bon, dimoun la travay 5 er-tan, 6 er-tan, 7 er-tan, depann lor li konbien li travay. Savedir li pran enn basic to start with, apre sa ou mont li gradually pou reflect, konpran? Azordi, ou ena konbien? Kapav ena 40 000, mo pa kone, 35, 40 000 madam travay. Zot lape, li veri sa, konpran, pou 5, 6 mil roupi. Ena mem madam netway twalet dan lekol, pe gagn 1500 roupi. Bon, me sipoze ou okouran, ou enn politisien, ou bizin kone sa 1500 roupi, se pe netway twalet dan lekol, dan kolez. Wi, me konbien lertan? Se sa, me konbien lertan li pe travay? Eski li pe travay 8 er-tan, 6 er-tan, 7 er-tan? Me kan mo get lalwa travay, Misie Lutchman, li definir ki enn saler li 195 fwa miltipliye par hour rate. Se sa ou pe koze? Wi. Le hour rate. Wi. Me eski enn zardinie ki travay dan enn konpagni de zardinaz, Wi. sa mem kan zardinie la, kan li vinn kot mwa, wi, mo bizin pey li mem hour rate ki li gagne dan lot konpagni. Wi. Eski se sa ki ou pe dir mwa la? Hourly rate, once linn set so hourly rate pou bann non-skilled people, konpran kan mo dir ou skill, high skill, li bizin basic pou tou dimoun parey. Ou pa kapav fer diferaman la. Konpran? Ou pa kapav dir sannla gagn sa, lot la gagn sa. Konpran la? Ou pa pou ena different rate. Enn basic rate ki dimoun kapav viv, avek enn saler li kapav viv. Me pou le moman ou ena boukou dimoun ki pe travay dan lizinn, dan lot plas, bann madam, zot pa benefisie avek enn saler adekwat pou kapav viv. Konpran? Enn lavi. Ou pou dakor avek mwa ki ena bann remuneration order, wi, bann RO, kouma apel li dan langaz sindikal, wi, wi, ki definir kan ou rantre, lor ki palie ou rantre, ou pa kapav desann ansou de sa. Ou kapav gagn, ou gagn plis selon ou lexperyans. Bon. Non, be, ena de fason la, ou pe dir mwa bann public sector, apre sa, ou pe dir bann corporate sector, bann private sector. Pli afekte, se bann private sector, konpran? Zot pa pey enn saler minimum pou kapav bann dimoun fas lavi. Ou abit dan nimero 18, alor ki, mwa, mo kone ki inpe moun dan nimero 18 la. Anfin, premie zafer, mwa, kan mo ti fer eleksion minisipal, mo ti koz lor polision, mo ti koz lor anvironnman, mo ti koz lor, kouma apele, delo, elektrisite, epi sa, mo ti koz lor bazar, trwa zafer. Epi sa, anmemtan, mo trouve ki bann infrastriktir dan Quatre Bornes, ki li enn, kouma apel sa, enn lokasion ki li enn lavil ki li ris, me anmemtan, li pa ase sifizan. Konpran? So infrastriktir pa bon. Ale, mo dir ou enn bibliotek. Enn bibliotek ou pena, ou ena dan Quatre Bornes, dan minisipalite. Minisipalite, me li pa open to all the people, apre sa, konpran? Me avek laz de lelektronik, nou kone bann zanfan aster, si ou pa trouv enn portab oubien enn tablet dan zot lame, se zot bann zouti, sa, si bizin revwar lafason atir bann zanfan, lontan, nou, ou ek mwa selman, nou ti bizin al fer nou bann resers dan bann gro, gro liv, dan gro lansiklopedi. Mintnan, li a porte de ou portab, enn ti portab bon marse, ou kapav gagn Google, ou kapav gagn Bing, ou kapav gagn Yahoo, fer ou bann resers. Wi, wi. Me at the same time, kan ou pe fer referans, ou pe lir, lir lot, konpran? Reading and writing, kan mo pe koz avek enn personn recently, konpran, de zafer ki bizin ena, reading and writing, very important. Apre sa, apel sa the two R's, konpran, arithmetic. Me dan lir, kan dimoun pe lir, li diferan ki ou pe get lor tablet. Konpran? Ki diferans, hein? Diferans ki ou kapav fer referans laba, ou ena liv referans, tou, ou kapav fer resers. Isi la osi, ou kapav fer resers. Isi ena le toucher, setadir tapaz papie, kouler papie, grin papie, bann tras ledwa, delwil, sa, se sa ki manke la? Non, enn dimoun ki pe lir, anfin, kanmem pou iniversite, ninport ki ete, li, dan mo gete, kan li al fer dan bibliotek, li lir, li fer referans, li better ki nek li pe get computer. Apre sa, kan ou pe fer computer, tousala, ou kapav get distracted. Ena enn mesaz, enn kou inn vini, lerla mo dir mo get mesaz la enn kou. Me kan ou ena enn trankilite, anmemtan li enn very relaxing, kouma dir, enn dimoun pe ale, tanto li kapav lir inpe, li lir lagazet, ena tou bann zafer, konpran la. Very much. Donk se plis enn mwayin de detant, e de resers, enn bibliotek? Resers. Parski, wi, ou kapav fer resers, setadir ou kapav pran enn liv, ou tom lor enn mo ki ou pa pe konpran, ou pena diksioner lakaz, me ou kapav al dan bibliotek, ou pran la, ninport ki diksioner ki ena, nou pa pou dir mark isi, ou kapav konn inpe enn definision, enn mo ki premie fwa dan ou lavi ou zwenn. Wi, me sa mem mo dir ou, kan ou pe lir, ou fer resers, konpran, anmemtan ou kapav fer referans. Apre sa, ou kapav jot down bann referans la, kan ou pe kre enn lartik ou ki ete, ou kapav sa, ou pe fer enn presi, ou pe fer enn, kouma apele, ou pe... Enn travay akademik. Akademik, wi. Donk, ena enn zoli bazar, sa. Fek inogire, wi. Premie Minis, sinon, dan landrwa, li inn ouver bazar. Wi, wi, inn ouver enn bazar, mo pa dir ou non. Me mwa, mo pa ti pou fer bazar la koumsa. Mo ti pou fer li enn bazar modern. Kan mo pe dir ou, ena so tou so infrastructure, pou ena so car parking facilities, tou pou ena. Non, me parski, si mo konpran, car parking la, li deryer bazar, me aktielman, ena marsan ladan, parski ena deziem faz ki bizin termine, mo kone. Ti ouver enn car park ki ti a laryer di bazar Quatre Bornes. Donk, la fasilite la, li la, li enn zafer konzonktirel, sa. Wi, be si zot satisfe ar sa, li bon pou zot. Me mwa, mo idea, mo pa pe dir ou sa, kan ou fer enn bazar, apre sa, ou apel sa income generation. Ou pe gagn income as well, konpran? So, facility bizin modern, konpran? Ou pa aranz sa, ou pe dir mwa bazar kan ou pase isi la, devan la. Ou pa kapav dir ou li enn bazar modern. Konpran? Pourtan, si mo ekout lemer, se enn bazar dernie kri, avek tou seki bizin, me ou enn abitan. Ou servi bazar la, ou ale, wi, wi, mo al bazar, ou pran bann legim, eski, wi, wi. Kouma ou santi ou dan bazar la? Li mie ki avan? Wi, li mie ki avan. Mo pa kapav dir ou li pa mie. Me selon ou, ou'nn viv an Angleter, e ki manke ladan? Dizon, Valeurs du Jour, li ankor touzour in construction, me ki manke ladan? Ki manke dan sa bazar Quatre Bornes la? Me kouma mo pe dir ou, konpar bazar Port Louis avek konpar bazar isi. Kan ou pe konpare enn zafer, mo pe dir ou. Malgre li pena so parking facilities, me isi ou ena, ou kapav fer li underground parking facilities, ou mont lao, apre sa, ena manze, tou zafer konpletman, li diferan. Apre sa, ou bizin, kouma apele, dimoun pou kapav peye, pou kapav gagn plis kas pou improve lavil, konpran la? Sa ki Apre, ki manke ankor dan sa bazar, apar car park, se bann dimoun ki normal. Ou dakor avek mwa ki bazar Quatre Bornes, si ou al laba dimans, ou ena linpresion ou Saint-Denis, a lil de La Réunion, ena boukou touris reunione, wi, e la se ler de vakans, zot pou vinn la, zot vinn aste seki zot vinn aste, zot fer biznes osi, ena letan, ena dir ki ena biznes de t-shirt, zot aste sa Moris, apre zot revande dan La Réunion. Eski panse ki sa nouvo bazar la pou kapav fer plis touris reunione vini, plis biznes fer ant sa bann dimoun ki travay dan enpe le sekter, nou apel sa informel, pou zot kapav fer plis biznes avek bann touris reunione? Wi, pa nek reunione, boukou bann touris vini depi deor. Anfin, mwa, mo kone enn avoka ti vini isi, enn mo solisitor ti vini. Li al bazar. Konpran la, kan ou al dan bazar modern, ou kapav asize trankilman, ou pe manze, ou pe pran dine, ou ena enn restoran. Kanmem, ou kapav ena enn bibliotek osi, sa, konpran la? Sa osi li helpful. Enn dimoun al asize, lir so lagazet, tousala. Enn lot zafer ki mo pe dir ou, pou enn etranze, li ti pou bon, enn information desk. Dimoun la Se sa ki bann kamarad kan vini, mank enn kontwar d'informasion, wi, enn landrwa kot kapav gagn ransegnman. Ki zanr ransegnman ki zot pe rode? E, kan ransegnman, bon, pou Quatre Bornes mem, kot ena plas zot pe ale, ou zot vinn isi, zot pou al enn, zot pou fer enn promenad, zot pou dir, be, kot li, konpran, li gagn informasion laba. Be, laminisipalite pena enn sit web ki kapav fer sa? Wi, kapav, mo pa dir ou pa kapav, me selman li bizin laminisipalite, li pe vinn bazar, li. Bazar la, li ena tou so fasilite, konpran? Ou inn deza tande what one shop for all, kouma dir. One stop shop, on appelle ça one stop shop dan mo sans. Wi, one stop shop. Konpran la? Be li fasilite dimoun, sa, non, konpran? Li depan lor dimoun la ki li oule, me selman si ou oule kree, ou nou ena 1 milion pre touris pe vini. Plis? Wi, me mo pe dir ou roughly, 1 milion dimoun. Ou bizin donn zot tou fasilite pou kapav attract zot plis. Konpran? E dezieman, mo pa pe dir ou, mo pe digress a bit. Nou ti bizin enn deziem airport pou kapav cater pou bann touris. Bien, bien inportan. Kifer li inportan? Parski kan ou pe fer enn transpor pou ale dan lenor, e lenor, li attract plis dimoun ki dan lesid ki dan least, dan lewes, konpran? Savedir li pou more helpful pou bann sa dimoun la. Me la, ou fer enn deba ki dat depi, mo krwar, lezane 70, sa. Wi. Mo krwar ladesizion inn pran kan fer nouvo aeropor, inn met de kote laeropor de Plaine des Roches. Non, me lasitiasion inn sanze. Ou ena plis dimoun pe vini depi deor. Konpran la? Savedir, ena plis touris. Be li fer enn zoli, ou mem ou pran lavion, se enn zoli laeropor. Mo pa kapav dir si parey kouma Heathrow oubien tou bann landrwa ou'nn ale, eski sa laeropor la, li pou kapav tenir so 3 milion, kan mo get bann sif ofisiel, li pe gagn 3 milion, 4 milion pasaze dan laeropor la. Wi, mo pa pe dir ou, be ou bizin get long term. Mo pa dir ou short term, ou vwayaze, ena ler li kat, trwa, kat avion pe rantre, kat, sink avion, dimoun pe espere lontan, ou konpran la. Me selman li mie ki avan. Isi, ou ti ena trwa depite, enn lopozision, de dan gouvernman. Wi. Valer di zour, zordi nou pe asize, ou ena enn depite ki demisione, ou ena lider de lopozision, ou ena touzour enn lot ki vinn indepandan. Wi. Setadir, kouma ou trouv inpe sa, pandan sa dernie mwa la, tou sa bann sanzman ki gagn dan ou sirkonskripsion nimero 18? Wi. Wi, ena sanzman, zot pa satisfe avek gouvernman, alor zot pe oule, konpran la, fer enn nouvo demars pou kapav travay pou lepep, improve bann infrastriktir, zot oule, anfin, an grosso modo, gouvernman finn lack the vision. Li gagn enn gran mazorite. Li ti kapav fer enn gran program. Ok, zot finn koz la netwayaz. Me netwayaz, mo pa trouv netwayaz. Ki ou trouve alor? Mwa, mo trouv plis bann frod, bann tipe, kouma ou dir, ti kopin, tousala, bann travayer, fami, tousala, konpran, fer enn biznes de fami. Mwa, li pa bon. Meritokrasi, mo finn ekrir resaman la, meritokrasi, kouma, versus la société secrète de politique. Ou panse ou fer lapolitik ou dan sa sosiete sekret la? Wi, be nou bizin, be, sa mem mo bizin, mo pe travay pou more openness. Sa mem mo finn dir ou, si li fair society, li more open, li transparan, ou konn so gouvernman, konpran la, more responsabilite. Azordi, ou pena meritokrasi as per se dan Moris, pena sa. Meritokrasi, mem pe dir li depi enn moman, mwa depi 69. Mo konpran si travay depi 1945, se pe koz, se sa bann mo la. Kifer nou pa resi met li an plas, selon ou? Parski bann kiltir politik. Kiltir politik, sa, mwa, mo ve dir, si kiltir politik pa sanze dan Moris, sistem pa sanze dan Moris, nou pou soufer lontan. E si ou parti pe amenn enn diferans, setadir ou anvi sanze, parski lemo sanzman, lemo otreman la, tou dimoun pe servi, li vinn enn mo inpe, kouma dir, alamod. Wi. Eski ou pou fer de soz diferaman, ou anvi fer de soz diferaman konpare a bann parti politik ki la depi lontan? Wi, sa mem mo pe dir ou, lakiltir politik bizin sanze dan enn fason ki ou pou bizin gagn dimoun ki pou kapav servir lepep, pa servir limem. Azordi, ou get bann allowances, ou get bann minis, vire tourne mem zafer. Dimoun dir. Me petet peye 40 an, ale vini mem zafer. Ou bizin gagn nouvo dimoun, gagn nouvo lide pou kapav fer sanzman. Me eski bann nouvo dimoun la anvi rant dan politik? Wi, ou bizin ankouraze. Eski zot pare pou sa? Parski se pa, mo dir, ou pe rant dan enn magazin, ou pa al fer enn konkour de bote, ou ranpli enn fis de partisipasion, parski ou bizin travay lor terin, wi, ou bizin lager pou gagn enn tiket. Pa, mo dir, oh, mo get misie Lachman, mo riy ar li, pou gagn enn tiket, mo bizin ena mo baz, mo bizin ena mo bann dimoun, mo bizin ena dimoun deryer mwa ki kapav soutenir mwa, mo vinn enn dimoun ki kapav vinn kandida dan ou parti. Wi. E dan tou parti parey sa. Wi. Dan tou travay, ou bizin enn basic principle. Le basic principle, ou bizin travay, enn dimoun dir ou, ou al travay, ou travay avek lonete. Ou travay avek disiplinn. Ou travay avek dignite. Azordi, dan Moris, mo finn fer apepre pre enn an dan lasante. Dimoun, zot vinn tar, zot pe al boner. Me gouvernman, ou pena sa. Ou prodiktiv. Me se Mauritian time sa, tou dimoun kone. Non, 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 non. Kan tar fini boner la, se Mauritian time. Sa mem, mo pe dir ou, lakiltir finn aksepte par bann dimoun. Sa bizin sanze sa. Ou pa kapav pa sanze. Sekter piblik, ena de zafer ki bizin sanze, bien, bien inportan. So performans, e dezieman, so disiplinn. Epi sa, ou bizin ena targeted objective goals pou tou dimoun kan pe travay la. Me kan ou dir sa, enn gouvernman, li la, li met so target 4 an, 4 an edmi, o gran plis ale 5 an. Li short-minded, enn gouvernman, li ena enn bidze pandan 1 an, nou fek, sirman osi, ou swiv inpe le bidze, trouve ki ena zafer lane dernier ki'nn revini, lane davan ki'nn revini, e enn espes sik ki fer ki bann proze pa'nn resi fer lane prosenn. Ya, o bout de 4 an, be, dimoun nek sanze, nou sanz gouvernman, nou pou met enn lot, sirman enn lot gouvernman dan la prosenn lezislativ, me sa, le gouvernman la, li, so dire ena 5 an. Wi. Legalman, vwala, se 5 an. Me fizikman, nou kone li otour de 4 an, 4 an edmi. Nou koumans rant dan enn lot mood plis elektoral. Non, be mwa, seki mo pe dir ou, se enn radical change, a fason de travay. Sa ki bizin sanze. Setadir? La manier de travay. Me dimoun ki bann politisien. Wi. Setadir nou koumans par ou? Wi. Par bann politisien, par ou mem, wi, par bann politisien? Wi, bann lider mem. Sa mem, mo pe dir ou nouvo, kan enn dimoun dir kiltir, mo pa pe dir ou nek otreman ou ki ete. Kiltir kan ou sanze. Enn dimoun kan li rant dan enn gouvernman, pos ki li minis, ki ninport ki ete, so devwar pou travay pou lepep, pa travay pou met larzan dan pos, konpran la. Sa bizin sanze. E deziem sistem, kouma mo pe dir ou, kan travay dan sekter piblik, ena boukou wastage, ena boukou bann dimoun pa pe perform. Konpran pou zot sa. Savedir, enn travay ki mo pe dir ou fransman, pou delo dan Belle Rose, 10 dimoun vini pou fer enn travay. E sa pe kout gouvernman boukou larzan. Me so sef ki pe fer, pe look into it, konpran? Ou bizin, mwa, mo very much dan management, bizin ena objective led. Ou bizin ena objective. Dakor, me si bizin kol enn, trwa dimoun par la pou, bizin enn plonbie ladan, bizin enn plonbie, bizin enn dimoun fouye, enn dimoun sofer. Wi. Se trwa dimoun par, wi, wi. Kat dimoun par. Me se kwa sa, pou fouye, pou met enn, pou ki ete, li bizin pa trwa dimoun. Okontrer, enn dimoun pe fer sa par enn dimoun. Ou servi mekanik, sa ki ou bizin fer. Mo bofrer, li ti al Angleter, la, li pe dir, mo pa kapav konpran Angleter e Moris. Enn madam pe kondir enn kamion, e anmemtan, li pe ramas tou bann feyaz, li pe ramase direk, li pe al dan kamion la. Mo pa pe dir ou sa, konpran? Me enn sistem. Me ou overmanned. Apre funding, ou bizin look into it. E eski ou pou fer lasante, ledikasion, transpor free? Apre sa, ou pa fer review. Ou bizin fer review. Review dan ki zafer? Review, be, so costing, konbien pe koute, eski nou kapav sustain free health education and transport? Me sa, se enn promes depi 1976, sa. Wi. Lavey eleksion 76, mo kone Boolell Ramgoolam, li vini avek ledikasion gratwit, li gagn eleksion. Wi. Non, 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 mo pa pe dir ou, free sistem la, bon, li, me ou bizin review li. Kouma pou so performans? Moris, azordi, ou pena prodiktivite, ki fer? Fodre dimoun bizin gete kouma dimoun pe travay. Enn dimoun vinn travay kot ou. Ou dir li, be, al fer enn travay, ou les li pena sipervizion, nanye. Mo dir ou, bizin met enn deziem dimoun, sa, ena, wi. Non, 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 ou mem ki ou pe fer, ou fer travay. Mwa, kot mwa, mo ena, mo madam dir mwa, be ki fer twa al gete ki pe fer? Mo dir li, mwa, mo supervisor, mwa, mo lakaz sa, mo bizin dimann dimoun la, kouma li pe travay. Konpran? Si mo pey li 8 er tan pou travay, mo pe donn li 100 roupi, 800 roupi mo pe pey li, mo bizin ena rannman travay. Me sa mem ki manke. Epi disiplinn manke dan sekter prive, dan sekter piblik. Ou bizin gete performans. Kifer ou panse, parski, ale, nou koz ladisiplinn. Kot problem la vini? Depi ledikasion, setadir depi lekol, depi lakaz, lakaz inn rant dan lekol, lekol inn rant dan travay, setadir tou dimoun indisipline, lindisiplinn, depi lakaz ziska travay. Mo pa kapav dir tou dimoun indisipline. Me si ou le improve ninport dan ki fason, ki li ledikasion, ki li dan travay, ou bizin ena enn responsabilite. Ou pa kapav dir ki mo pe vinn travay azordi, ver 8 er mo rantre, ver midi mo pe ale, kan ou bizin ale 2 er. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for x. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Nou ti pe koz disiplinn, be, ou ti pe koz ledikasion, ledikasion, nou anplin dan 9 year schooling la. Wi. 9 year schooling, li la. Wi. Eski ou panse se ladisiplinn osi bizin vinn enn size, sa? Enn size, non, li part of the curriculum. Part of seki ou pe montre dan lekol. Ou inn tande de zour de sela, enn madam lor tele, so laradio inn dir la. Ena enn problem dan lekol. Inn, kouma apel, assault. Me li bien bad. Savedir ou bizin ena disiplinn dan lakaz, to start with, dan lekol, epi sa, gouvernman bizin set guidelines, konpran la? Ki li dan ninport travay, bizin ena guidelines. Me kan nou get inpe ou sirkonskripsion, mo trouve ena bann ti kolez, ena bann gran kolez osi, hein? Wi. Donk, kan ou zwenn bann dimoun dan landrwa, petet kan ou al mars ver bazar, ou desann inpe lor sa, ou trouve se bann dimoun edike, ledikasion depi 1976, li marse? Li marse? Ou ena de fason pou sa la. Ou kapav dir ledikasion epi intelektiel. Ou kapav intelektiel, me ou kapav pa edike. Ou fason de viv, sa osi bizin gete. Kouma ou konportman avek lot dimoun. Konpran? Se azordi, kan ou pe trouve lor Facebook dimoun fer komanter, zot langaz ki zot servi, li pa akseptab. Li pa the norm, me se, kouma dir, bann zanfan, zisteman, kan ou get inpe Facebook, kan ou get inpe le parlman, nou bizin koz sa, enn om politik. Wi. Kan ou get le parlman, mo dir, se enn gran lakour de, enn kour de rekreasion. Wi. Non, me li'nn deteriore resaman. Bon, epi sa, ou bizin ena ki li pe broadcast. The world pe see kouma ou pe behave. Parey enn personn dir mwa, be, pa nek dan Moris ki arive, li arive dan Itali, li arive dan Angleter, pena sa, me arive dan lot pei osi. Anfin, lager kout pwin, kout pie, wi, epi, wi, donk, Lasinn, tousala, non. Me li reflect dan society kouma li ete. Li pa akseptab sa, ki enn dimoun edike, intelektiel, sipozon li degree holder ou ninport ki ete, pe fer enn diskision, ou koumans lager. Konpran la? Ou kapav raise your voice, ou kapav diskite, me ou pa al lager. Si ou lager, savedir ou pe vini kouma bann, ou pe behave kouma zanfan. Regress, konpran? Li pa progresif ditou. Eski ou panse ti bizin fer sa proze de live broadcasting, de bann travo parlman, wi, travo parlmanter? Wi. An Angleter, se bien decorum, wi, wi, wi. Enn latab ant le Premie Minis e le lider de lopozision, enn ta liv lor la, selman eskinme bann, wi, bann, non, bann sakenn ena so sistem. Nou bizin dir ki Moris, anfin, dan sa fason la, inn avanse, me sinpleman, mo pe dir ou, enn speaker bizin met lord. Parey enn referee dan enn football match, li bizin met lord. Enn referee, kan li... Omwin enn referee, ena de referee, de linesmen, ena katriem referee, ena video, tousala, me aster, kan li pase, kan ou gagn bann tenor, kan bann tenor pe koze, zot konn inpe kouma zwe dan sa parlman la. Wi, wi, mo kone kouma zwe, me enn speaker, so responsabilite pou be neutral, an mem tan, konpran, met lord. Konpran la, li bizin sa. Taler nou ti dir ki ou dan nimero 18, alor kouma ou pran sa nouvel ki Roshi Bhadain, ansien minis, lider d'enn parti, wi, li demisione, kouma ou pran sa? Anfin, dan mo panse, si mwa mo dan so pozision, mo pa ti pou sorti. Mo pa, non, non, ale, mo pe dir ou ki enn Constituency, enn sirkonskripsion, ena avoy li pou travay. Donn li 5 an. Me mo pa trouve kifer li bizin resign. Li ti kapav al dan lopozision, li ti kapav still fight so case. E pou sa, ou pa kapav vinn one issue, kouma apele Metro Leger, either li for it, li against it, konpran, ou pa kapav fer sa. Si ou le atak gouvernman, ou bizin atak li dan plizier front, plizier aspe. Gouvernman finn fer plizier proze, inn fail. Se enn opportinite pou sa? Sa, wi, wi. By-election, kouma nou dir an angle la. Kouma mwa, mo dir, you have to be in it to win it. Ou pa ladan, ou pa pou gagn. Parey ou aste, dimoun pe dir lotri. Ou pa aste lotri, ou pa kapav, konpran? Ou bizin zwe, ou bizin zwe bann lezot, wi. Apre mwa, mo finn fer mo vizion, kouma mo finn dir ou, leres sa mwa la, sa mo vizion. Mo le travay pou bann leklas mwayenn. Mo trouve ki bann corporate sector bizin, bann dimoun ris bizin contribute more in taxes. Be, zisteman, ou pe dir sa, ena enn solidarite levy ki pe rantre dan income tax lane prosenn, 5%, kot bann dimoun ki pe gagn serten nomb lape, be, ena sa peyman, sa tax ki pou fer ris donn inpe zot larzan, li retourn dan lakes de Leta. Li existe aster, li deza dan lalwa sa. Nou vote sa bidze la, ena kelke zour. Wi, e non, me pena progressive taxation. Konpran? Progressive taxation ve dir according to konbien ou pe gagne, ou pey tax. Enn ratio sa. Ek la, mo neve ti vini la, li travay HSBC, li enn treasurer. Konpran la, mo ti pe koz ar li. Li dir mwa, enn good thing, discuss it, konpran la. Be, dan Moris, ena barem, ziska ena azout enn fourth D. Lontan, ti ena zis trwa dimoun ou ti kapav tire dan tax, me nou kapav tir enn katriem dimoun. Donk, ena touzour, ena touzour sa. Ki barem ki ou ve dir mwa? Barem tax. Ki barem? Konbien barem ena? Ena, ti ena trwa, ou ti kapav tir two dependent, aster ena three dependent. Ou kapav tir pou ou, madam, de zanfan. Non, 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 pa sa ki mo pe dir ou. Enn tax, ena enn basic ki inn introdir, se across the board, 15%. Li pa fair. Enn dimoun ki pe gagn 1 milion lapey par mwa, enn dimoun ki pe gagn 10 000, 50 000 roupi, 50 000 roupi, konpran, lor 30 000 roupi, mo krwar zot pa peye, anfin, ena 30, pre 300 roupi enn allowance par an, sa ve dir li pa fair. Konpran la, ou pe pey, epi sa, ou pa, enn li pa fair, e deziem ou pa pe vinn, ou pa pe gagn enough revenue. Ou bizin, sa ti ena avan sa. Me zot finn, Misie Sithanen inn fer li 15% across the board. Me, nou kapav dir ki bann konpagni dexportasion, aster inn sorti 15, inn ariv trwa. Pou ed zot pou exporte, me non, kom corporate tax inn bese, li pe vinn 3%. Wi. Non, corporate tax, mo kapav review li, mo pa pe dir corporate tax, mo pe dir ou general taxation. Wi, income tax ou get corporate taxation. Ou kapav ena enn, kouma apel, pou 5 an, enn dimoun pe koumans so biznes, ou dir ou 5 an ou pa peye. Bon, vwala, me se those dimoun ki finn existe already, zot pe fer enn gran, gran profi. Mo dir ou, tou bann corporate sector, labank, lasirans, tousala, zot pa pey ase tax. Lotel, fer boukou kas, konpran la. Ki fer? Zot supported by government, konpran la. Samem. Gouvernman bizin pran so responsabilite to have fair taxation. Sa, e bizin look into it, sa. Ou pa kapav kontigne koumsa. Si ou le fer enn society ki li fair, ki li ena a bit more equality, ou bizin fer sa. Enn ekonomi pa kapav marse pou 50% dimoun ou 80% dimoun. Li bizin marse pou tou dimoun. Me sa, mo pe koz tax, eski ou satisfe bann tax imobilie, bann tax ki ena dan bann lavil? Anfin, sa bizin review again, parski dan mo fason mo dir, konpran, bizin ena across the board, national. Me sa bizin introduce legislation, look into it. Zot ti oule fer li apepre 7 an de sela, me zot pa sa, mo krwar, ou kone sa. Bann lobbying inpe, wi, lobbying, sa la. Me selman, ou kapav fer li kanmem dan vilaz, nationwide, me selman ou introduce enn basic rate. Wi. Going back to ki ou pe dir mwa la, lor taxation, lor progressive taxation, li work for the progressive society, kouma progressive politics. Mo pa dir ou ki ou bizin, mo pa pro business, gete. Business bizin, non. Me ou bizin look into li ki li fair as well, taxation. Pou mwa, lot fwa la, ou ti pe dir mwa ki bann dimoun pe gagn 2 poursan, me inflasion konbien? Inflasion 4 poursan, 5 poursan. Ou bizin relative, ou bizin gete. Eski ou finn peye? Me sinpleman, bann dan public sector, the better off ki dan private sector. Ou konpran? Me ou bizin enn raprosman. Ou bizin enn raprosman ladan. Ki corporate sector, li bizin enpe public sector. Me public sector, li bizin much more productive. Bon, pou retourn nou premie kestion, ki mod inpe parti? Enn mod elektoral, enn mod platann, ki mod inpe dan nimero 18, hein? Non, dan nimero 18, anfin, seki mo pe dir ou, laplipar, zot pe try to bring the government down in a way. Konpran, zot oule eleksion zeneral. Zot pa le parsial. Eleksion parsial, pa as much, zot oule enn zeneral. Parski aster la, kot ou trouve la, ena abi pouvwar too much. Ou ena lagourmandiz too much. Konpran, tousala pe zwe enn gran rol. E samem ki bizin sanze. Nou trouve ki le gro size, le gro argiman de Roshi Bhadain kan li demisione, se le proze metro. Metro. Wi. Lezer, express, whatever it is. Ou kouma, antan ki abitan de Quatre Bornes, kapav li pou pas parti kot ou, devan kot ou, petet enn tipe pli lwin. Wi. Kouma ou trouv sa proze la? Sa proze la, apar safety ki zot pe koze, anmemtan lozistik, zot finn koze, kot pou pase, tousala. Mwa, mo trouve proze, li kot apepre, pou le moman, li apepre 20.9 miliar. Kapav depans sa mem larzan la, ou gagn better returns. Bon, bon. Setadir, kan ou dir mwa better returns, sa, setadir, met dan lopital, met dan bann zafer, dan bann outi prodiktif? Wi, prodiktif. Setadir, lizinn, nou mont lizinn, nou investir sa dan kwa, blue economy, ocean economy, dan bann zafer koumsa. Ocean economy, ou kapav fer apre sa, agrikiltir, ou kapav fer cattle breeding, ou kapav fer dile, dile ki enn inportan, ou kapav fer bann dairy products, enn paket zafer kapav fer. Fer bann zafer koumsa, bann antreprener morisien, zot pa interese. Tou dimoun inn seye lor dairy product, fer dile, me tre, tre difisil, nou pena lar la, nou pena teknolozi la, nou pena sa savoir-faire la. Wi, ou pena savoir-faire la, samem ou fer exper vini, nou ena Ostrali, nou ena Nouvel-Zeland, ou kapav fer vini, me selman risk takers. Le risk taker, parey mo pe pran par, sipozon, dan eleksion sa la, kouma apel parsiel. Mo enn risk taker. Ou pe partisip dan, me fer ou tann sa. Nou revinn lor sa fraz la, ou pe partisip dan parsiel, setadir ou devan mwa, ou pe dir mwa ou kandida pou parsiel? Wi, wi, wi. Mo pe dir ou sa. Me sa pe dir mo enn risk taker. Dan mo lavi, mo enn risk taker, mwa. Azordi, kan ou vinn trouve, mo finn enn gran povrete sa. Enn povrete, si mo pe dir ou, mo finn ekrir lor Facebook la. Mo enn garson ki pa ti ena, kouma apele, pou al lekol manze lematin. Mo pa ti ena liv. Mo pou al lekol. Mo ti al marse 2000, 3000. Boukou dimoun ti pe fer sa, mo pa dir ou non. Me basic, mo pa ti ena. Mo ti pe al Trinity, mwa. Mo ti pe res kot mo fami. Mo pa'nn kapav reste laba, mo bizin kite al, apre retourn Vil Bag ankor. Me sa, mo pe dir ou, kan ou konn lapovrete, ena dimoun koze boukou. Lapovrete, se pa ti enn fatalite, tousala. Bann mo dimoun ki pa finn soufer, zot pa konn nanye. Kan ou soufer, lerla ou kone. Lakoz samem, mo dir ou mo roots, kan mo garson dir mwa, "Be to dimoun arive, twa. To ena bien lakaz." Mo dir li, "Non, mo roots la. Kouma mo finn start up 40 an de sela. Mo inn start up. Mwa, mo oule samem bann dimoun la ankouraz bann zenn. Konpran, ki li ledikasion, ki li dan politik. Pa nek dan politik, ledikasion. Ed zot pou kapav fer enn sistem pou kapav ed zot. Ena dimoun ou kone pa kapav afford pou al deor pou etidie. Ena, mo pa dir ou pena liniversite, ou ena trwa liniversite, kat liniversite, me ena boukou dimoun pe oule etidie deor. Zot pa ena means. Li kout boukou ser. Savedir, ou bizin fer enn sistem ki kapav ed sa bann dimoun la. Ki pous ou a et kandida? Ki pe pous ou a et kandida o nimero 18 dan parsiel? Mwa, mo plito poze zeneral, parski mo pou oule sanz lasosiete dan enn fason. Li bien difisil, mo pa dir ou sa. Pou konstrir enn meyer sosiete, enn sosiete zis avek ekitab, sur un plan politik, pou reflekte enn sosiete modern, li pa fasil. Kouma oumem pe dir mwa, tou dimoun inn try sa. Me ou bizin ena political will pou sanz li. Konpran? Ou bizin met li dan ou plan. Si ou fer enn plan, ou met li, ou pa, ou diskite dan ou kabine, ki pou fer. Lerla tou dimoun vote, dir wi, sa nou al de lavan. Ki pou dir bann dimoun pandan kanpagn? Si ena enn parsiel, ki pou dir bann vwazin ou bann vwazinn, bann dimoun ki abit dan bann kartie inpe, parski bann kartie bien diferan dan Quatre Bornes. Ou kapav, ou travers sime, ou dan enn bann sfer ase diferan. Ki pou dir bann la? Vot pou, wi, pou parsiel la nimero 18. Wi. Anfin, premie dabor, mo pe dir ou, fransman, lekonomi zwe enn gran rol. Dimoun dir lekonomi, ou pa get enn lekonomi nasional, ou kapav get enn lokal ekonomi. Kouma pou amenn more ekonomi, pou improve bann infrastructure isi, ou ena konzestion trafik, aksidan pe ale souvan defwa. Konpran? Me eski ena mezir pou kapav fer sa? Eski nou infrastructure meet bann dimoun so expectation? Nou pa meet. Trafik boukou, dimoun, sime bloke. Si ou al La Louise la, li bloke touletan. Ou al roundabout dan Saint-Jean, bloke. Me sa bizin fer sanzman lor la. Polision bizin sanze. Apre sa, enn lot zafer ki pou isi bizin fer, enn sistem ki lor, kouma apel sa? Enn enerzi ki kapav provide elektrisite, delo an abondans. Savedir, ou bizin travay lor sa sistem la, lor soler, ou bizin travay lor wind farms, me tousala bizin enn investment. Ki manier ou fer investment? Ou fer enn private and public partnership. Gouvernman travay avek private. Mo pa dir zot pa pe travay, me bizin ena more secured, kouma dir, funding. Ou earmark funding pou fer bann, ena bann utilities, kouma Telecom. Mo experyans, mo dir ou, mo finn al kot Telecom lot zour la, be nou, nou abitie avek enn lot sistem. Ena 25 dimoun pe espere laba. Ki mo telefonn pa pe travay. Be mwa, mo finn servi mo brain. Mo vini, mo telefonn Telecom. Mo dir li, mo donn ou 3 zour pou ranz mo telefonn, sinon mo pou pran aksion. Landime, mo telefonn ranze. Mem zafer, mo bofrer res Belle Rose, 2 semenn li espere. Selon ou, ki bann anje sa parsiel la? Ki bann anje bann parsiel? Anje, ena metro, premie dabor. Enn zafer ki bien, bien inportan. Ena problem delo osi, isi. Konpran? Delo koupe souvan, pa gagne. Partou dan Moris, delo koupe. Wi, me non, me sa bien sanze. Sa, se inpe zeneral. Wi, wi. Se pa enn anje, sa se lavi kouran, sa. Partou dimoun, ou al dan lenor, dan lesid, ena ler delo koule, kan ou bizin delo, ou gagn drwa delo. Ki bann vreman bann anje politik ki lor latab la, lor parsiel nimero 18 la? Nimero 18, kouma mo pe dir ou la, pou le moman, ou ena Metro Express, ok? Sa, li premie dabor. Apre, dan lokal ekonomi, so infrastriktir pa bon. Aksidan boukou. Sa bizin, sa li bien, bien inportan. Law and order? Law and order, wi. Law and order, bien, bien inportan. Me kifer ena law and order aster la? Sa enn problem kan mo pe dir ou. Lapovrete, ena de fason la. Apre sa, mo pa'nn koz unemployment la. Local unemployment, konpran sa osi, bizin gete from an angle. Ena trwa problem ki bien, bien inportan. Unemployment, povrete, epi koripsion. E koripsion, sa trwa problem la pe fatig Moris. Nou met Moris akote dan nimero 18 isi, wi, ou trouve ena bann ka koripsion, ti ena madam, ti apel sa Madam Kaba dan Moris. Eski la, ou trouve ena bann koripsion dan sa nimero 18 la? Wi, be ena koripsion, anfin, preske partou, me ena koripsion, ou pe dir mwa lor zafer drog, tousala, sa pa enn koripsion, sa enn koripsion. Si azordi Premie Minis ti propoz ki pou ena Royal Commission on Drugs, li pou fer sa. Me zot ankor pe travay lor la. Me pa pe reysi. Moris inn vinn enn de pli pei ki bien sa, lor drugs. Kote Moris inn vinn enn kontrol. Inn vinn enn center, kouma dir, enn hub. Dimoun pe Ou ena sa linpresion la, kan pou atann, inn aret enn kargezon preske 200 kilo deroin, pir? Non, non, me souvan defwa, ena, ki li isi, ki li dan bato, ou ena sa. Ou konpran, marine, tou, ena sa. Ena sa. Epi sa, bann people in big post, big dan responsabilite, inn get involved. Kan pou lor terin, ki ou pou propoz bann elekter? 46 000 elekter ena dan sirkonskripsion. Ki ou pou propoz bann la? Mo pou propoz trwa kiksoz. Enn, ena lor metro. Ki ou dir? Mo dir lor metro, li pa viable. Li pa pou ena ase return pou sa. Epi sa, li pou grossly unfair, ki li pou nek pou fer sa depi Curepipe pou al Port Louis. E dezieman, mo pe dir local economy bizin better, so infrastructure bizin better, trafik bizin better, epi sa, ou bizin look into safety of people. Me kan ou pe rant lor kanpagn, Misie Latchman, kanpagn la kan koumanse pou, mo tann dir, ena deza an kanpagn, ena deza zot kanpagn pe koumanse la, ena deza zot pe atann writ of election. Mo finn apel ou isi, mo pe koze, mo pe, kouma dir, mo pe fer start the campaign, konpran la? Setadir, ou kanpagn koumans avek Maurice Info la, setadir la, wi, setadir apartir dan de trwa zour, mo kapav, kouma dir, mo tourn inpe dan le sant de Quatre Bornes, dan Vie Quatre Bornes, oubien La Louise, mo trouv misie avek ou bann ti panfle, wi, wi, wi. Mo lintansion fer li modern, parski mo trouv souvan lor Facebook, ou pe ekrir lor bann Non, Facebook li one means of communication, parski bann zenn li lor Facebook, bann dimoun ki ena 60 an, 50 an, poursantaz mwins. Epi sa, tou mo bann dimoun ki lakoz lor Facebook, plis dimoun li ena depi a start 16 an, vinn a 40 an, 50 an. Konpran sa barem la, me 21 a 35, ena plis dimoun. E dimoun li nationwide, li pa isi. Epi ena dimoun depi deor osi. Me sa, par kont, zot pa pou vote. Mwa, mo koz nimero 18, wi, wi, 46 000 personn. Wi. Ou bizin al konvink 46 000 personn, ale. Nou ti a 30 % d'absentéisme, me bon, nou tourn otour de 12 000, 32 000 dimoun. Wi. 32 000 dimoun, li ena pou fer. Ou pou al fer port-a-port, ou pou al fer reunion kongre. Wi. Kouma sa pou pase ou kanpagn? Kouma ou vinn kandida, wi, me bizin koumans met masinri la an mars, parski ena dimoun fini koumans galoupe, zot. Wi. Oh, lezot galoupe, konpran la, mwa, mo enn ti parti, mo pou fer mo kongre, mo pou fer mo komite, lerla mo pou koumans panse kisannla pou responsab, ki domenn ki li pou fer, li pa pou fer. Epi sa, mo bizin bann communication, sa very, very important pou bann dimoun. Leaflet, konpran la, kart ki mo deza already fer, konpran? Bann proze, kouma dir, realizab, mem si ou dan lopozision, parski ou pa pou ena executive power, petet, Non. La, lakestion, ou panse, si kan ou pou eli, ou pou al mars ar lopozision, ou pou al mars ar gouvernman. Non, me la, lakestion va se poze. Wi. Si ou eli. Me ou bizin enn starting point dan tou zafer, kouma ou pe dir, konpran, mo fonde mo parti 2014, konpran, mo pou run, mo pa pou run to, kouma apele, make mistake. Ena dimoun pe dir ou pou kapav, ou pe galoupe tro for, ou al tonbe. Parski ou bizin build enn, sa kouma enn foundation dan tou zafer. Konpran, ou pa kapav, bon, vini, ou al fer kiksoz. Me sinpleman, seki mo pe dir ou, mo ena dimoun ase ki mo kapav travay aster la. Konpran? Mo ena ase dimoun ki mo kapav dir, mo kapav influans dimoun lor serten aspe de politik. Ki laspe? Setadir meritokrasi, tou sa bann zafer la? Wi, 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 meritokrasi, apre sa, mo pou, fason ki pou travay, ki ou kapav build a better system, a better system of government, konpran? Ou pa, Kan mo pe dir ou taler la la, li bien, bien inportan kan ou pe al servir lepep, ou servir lepep, ou pa servi oumem, dan enn fason. Mo pa pe fer politik pou de gin personel, pou li, sa non. Ou san dout siziem ou setiem kandida, kan ou get inpe bann dimoun inpe ki kandida, Roshi Badin, ena Arvin Boolell, ena Alexandre Pougnet, Bobes Pougnet, tou sa bann dimoun la. Mo pa demann ou bann karakteristik tou sa bann dimoun la, me ou santi ou kapav fer ladiferans kont sa bann dimoun la? Nou ena le MMM ki fini donn so kandidat. Wi. Non, zot ena boukou listwar ki zot ena, me sinpleman, mo pe dir ou, enn dimoun ki finn eli e li pa pe fer nanye pou enn konstitision, enn bazar pa ti ena depi lontan. Konpran? Bann la finn eli depi lontan. Savedir enn kiltir ki ou eli, ou pa vizit. Mo pa kone si enn, zot dir sa dan deor, zot dir sa enn surgery, ki enn reprezantan politik vinn souvan dan so sa, li demann bann dimoun ki problem zot ena. Konpran? Me sa, mo pa trouve. Ou pe dir mwa, Misie Badin, ki Belle Rose, mo finn pran sounding, kan mo pe ale, mo fini vizit Belle Rose, tousala. Konpran? Hardly li pe put a step, foot dan konstitision, dan sa sirkonskripsion. Mwa, mo trouv li bien souvan dan sirkonskripsion. Pa pe dan landrwa laba la, kot so bann partizan pli pros avek so bann partizan. Me bon, mwa, mo ena different soundings, konpran? Me sinpleman, ou bizin get by results. Tou bann politisien ki'nn poze dan Quatre Bornes e Belle Rose, tousala, ki zot finn fer pou Quatre Bornes avek sa? Quatre Bornes, so sistem transpor parey. Hein? Ou gagn sa. Ou ena boukou bann law and order problems. Aksidan boukou. Tousala bizin look into it, an global. Dimoun li interese ou ki transport system, sipozon, ou pou fer Metro Express ou ki ete. Fair enough. Me ou bizin get an global, bann day-to-day problem ki pe afekte dimoun. Unemployment, ki rate unemployment ki pe afekte dimoun. So local economy. Eski dimoun pe kontribie ase tax pou kapav ed bann dimoun pov? Konpran, ena pockets of poverty isi dan Quatre Bornes. Kan dimoun dir li enn rich sa. Dimoun dir mwa, be, Quatre Bornes, li bann intelektiel ki res laba. Se pa vre, pa vre sa. Ena boukou dimoun zot bien deprived. Enn seksion popilasion. Ou pou koumans ou kanpagn dan sa bann zone defavorize la? Wi, mo pou fer sa. Sa mem mo bi sa. Sa mem mo bi. Pou travay pou bann laklas mwayenn, bann klas ki finn prive, konpran? Me kan ou fer enn aksion koumsa, ou pa pe separ ou de laklas, dizon, intelektiel, bann seki ena larzan, bann, non, kouma nou apel laklas posedan dan Moris. Wi, non, pa sa, kan taler la, mo ti pe dir ou, ou bizin ena biznes. Me biznes, li pa la pou, kouma apele, fer dimoun mor dan lari. Kan li, li pe earn a lot of money, li, mo kone li pran so risk. Me li bizin enn fair system. Enn dimoun, li osi ena rights, konpran? Kouma ou ena lakaz, ou ena loto, ou ena lot. Dimoun la osi ena rights. Me kikfwa li pena sa aspirasion la pou kapav gagn tousala, me so basic li kapav gagne. So basic ki li kapav avoy so zanfan lekol, properly dressed, li ena liv, ena tou, konpran tousala. Epi sa, li entitled to it. Li entitled, enn sosiete ki li look after only 20% dimoun, li pa good. E sa pe sanze, konpran, ekonomikman, dan lemond antie, including Angleter. Enn mo ki inpe alamod, se le renouvelman politik depi ki'nn pase an Frans, lefe Macron, tousa. Wi. Ou santi ou, kouma dir, si ou inpe dan sa bin de renouvo politik la? Me samem mo finn fer mo bi, samem ki pous mwa pou fer politik. Konpran la? Renouvelman de la klas politik? Wi. Renouvelman pa de klas politik, sinpleman, mo finn dir ou, lekonomi e sosial. Wi, mo pa finn tourn pansion, sela, si ou tourn pansion, ou bizin get pansion osi. Ki sistem ki ou pou introdwir pou ed bann dimoun depi aster la mem? Enn pansion de 5000 roupi ki non kontribiab, non kontribiab, li pa pou help long term. Bon, kan enn dimoun pe malad, li ena 5000 roupi, li pa fezab. Me gouvernman pe depans boukou larzan. Savedir, Nou bizin. Me dan lot parti, ou bizin dakor avek mwa ki servis de sante, mo pa oblize al dan lopital prive, mo kapav dan Candos la mem, ankor, dan kwin Candos, ou kapav Candos, ou vwa, 5000 roupi, plis transpor gratwi, plis sa, le gouvernman kapav dir, oh, me nou pe fer seki bizin fer pou nou popilasion. Li ena enn parmi bann meyer state. Wi, ou kapav dir sa. Mo pa pe dir ou pa kapav dir sa. Eski ou pe empower people to have a better standard of living, oubien ou pe oule dir ou be ou satisfe avek sa, mwa mo korek mwa. Mwa mo korek mwa, ou konpran ou pe dir. Si mo dir ou enn manm parlman, ou kapav viv avek 5000 roupi? Ou kapav viv avek enn 5000 roupi? Non. Be ou bizin sanz sistem la. Ou bizin sanz sistem la. Gouvernman, li la, li empower the people. Kan mo ti dir ou culture of saving, tousala, be si li pa gagn lapey ase, ki manier pou save? Ou bizin gagn lapey. Sa ou bizin enn minimum wage policy pou kapav ed bann dimoun. Ena dimoun pe dir, be corporate sector pa pou peye. Be ou bizin set a rate ki li kapav peye anmemtan. Si ou oule dimoun la, li committed to ninport ki konpagni. Enn dimoun travay mie ki fer? Li dir mwa, bos la pey mwa bien, li get mwa bien. Ou pa get li bien. Bien, pa sa. Konpran? Hein. Bien, kestion, ena enn volonte dan sertin parti politik pou gagn enn kandida inik. Ki ou panse lor la? Enn sel kandida inik de lopozision, olie ki tou bann parti ou mem, enn sel kandida. Non, mo pa believe dan sa sistem la. Li pa demokratik. Pou li, non, li pa demokratik. Li pa demokratik pou sink, trwa, kat parti vinn avek enn gouvernman. Non, li pa demokratik. Me se pa, ou pena le santiman ki se le gouvernman ki sort gagnan dan eleksion, parski lopozision li eparpiye, pe tann tou kandida, nou tann le Vert Fraternel, nou trouv Rezistans Alternativ, le RCP, mintnan ou kandida deza, wi, ou parti Emergent. Vot pou divize. Vwala, tou dimoun ki pe galope, se lopozision, setadir nou pena enn lopozision ini, e lot kote osi, gouvernman dir, be, get bann la, pou enn pos, ti kale, se Badar gagn so pos trankil, trankil. Non, li pa demokratik, me sinpleman ou kapav fer negosiasion. Kouma PMSD inn fer negosiasion avek Travayis. Konpran, ou kapav fer negosiasion, mo believe ladan. Me mo pa believe ki dimoun pou inpoze, kouma dir, pou ena enn kandida, de tout parti. Si zame sa opozision, pou ena enn sel kandida versus gouvernman. Si sa vinn lor latab. Si ou gagn propozision, tok, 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 bann dir, vwala, nou bizin deziste. Ou pou deziste si nou gagn enn kandida de lopozision, oubien ou pou Nou kapav negosie, me pa inpoze. Sa mo pe dir ou. Setadir ou pou alor, setadir si mo konpran, pou ki ete? Pou enn kandida inik, setadir si lapropozision vini, bann lezot parti pe koumans trouv enn dimoun ki kapav reyni zot pou sa parti la, wi, e ou touzour kandida, eski ou pou evantielman deziste? Li depan lor negosiasion. Depan lor negosiasion. Lor ki pwin ou pou negosie? Negosie ki, eski li pou travay lor mo vizion? Me li pou ena nef, sink vizion, li inposib. Li pa pou kapav travay lor nef vizion, nef parti. Non, non, non. Vizion, kan ou pe koze, kan ou pou met enn sosiete, kouma apele la, pou lemwin enn divizion, divide and rule. Ou ena rich versus the poor. Dan tou pei ena sa. Me demann lor sa, lor limit, konbien li ete, konbien le poursantaz. Again, mo vinn lor poursantaz. Bon, konpran? Be so poverty level, konbien li ete, e konbien li pou improve. Sa, lor sa vizion la, mo pe dir ou. Be eski li pou travay? Sa, pou sanz sosiete. Eski li pou sanz le sistem? Eski li pou sanz le sistem politik, kiltir ki ena dabi pouvwar? Eski li pou sanze? Si pa pou sanze, mo pa pou sa, sa mo pe dir ou negosiasion. Apre sa, li pa demokratik. Si ou pou inpoz enn dimoun, dir, ok, mo ena enn kandida la, li pou al avek gouvernman, konpran, opozision. Li pa demokratik. Si zame lekontrer, tou dimoun vinn dir ou sa, be, seki ou fer, li interesan, nou anvi fer ou vinn le kandida inik de lopozision. Ou pran, ou take le challenge? I can take the challenge, me seki mo dir ou, li bizin convincing, ou bizin ena deba, ou bizin negosie. Dan tou zafer ou bizin negosie. Apre ou bizin ena compromise. Me ou pa inpoz. Lor ki zafer ou kapav fer konpromi? Lor mo vizion, mo pa pou fer konpromi. Sa mo fini dir, parski mo pou let the people down. Bon, bann dimoun ki finn, ena apepre 16 000 dimoun ou konbien lor Facebook, ena 500 dimoun get mwa kom politisien, zot agree of my views, mo pe ale constantly, mo kone. Mo kone li pa politik lor Facebook, li pa adekwat, me selman sistem modern aster la, la dimoun pe fer boukou. Kan ou trouv Lafrans mem, linn fer so politik preske lor televizion. Enn kantite linn fer lor televizion. Me seki mo pe dir ou, ou bizin servi enn modern system of doing politics. Ou bizin enn sistem modern dan lasante, ou bizin enn sistem modern dan ledikasion. Kan mo dir ou dan lasante, azordi kan ou al dan enn lopital, li pou ti enn gran, gran dosie pe amene. Ou bizin enn computerization system. Sa depi lontan nou tande sa. Depi lontan mo pe tande sa, li ankor pe vini. Non, non. Le e-health, le e-health. Wi, me ou kapav dir, mo tande, me zot pa finn fer li. Sa mo dir ou, kan, ki li dan domenn public sector, kan mo pe dir ou, ena objectives. Kan ou finn met enn plan, ou devwar pou fer li, parski at least ou pe try pou fer li. Ou pa dir dimoun, kouyon dimoun, be mo pou fer sa. Samem azordi, dimoun inn disillusion with politics. Dimoun la dir kiksoz, zot pa fer li. Zot pa mean. Me ou pou tenir parol ou? Wi, me si mo, vizion ki mo ete. You will walk the talk, kouma dir sa an angle? Yeah, walk, yeah. Dernie kestion, Pascal Natsman, parsiel ou zeneral? Ki ou panse meyer pou Lil Moris? Zeneral. Li fer parsiel? Zeneral. Zeneral. Non, non, parsiel pa pou achieve much. Parski gouvernman ena enn gran mazorite. Donk se enn eleksion pou rien ditou, selon ou? Non, pa, dan ninport ki ete, dan politik, ninport dan okenn sistem, enn dimoun eli, li pou reprezant so sirkonskripsion, so bann dimoun, savedir li pa kapav pou nanye ditou, me sinpleman enn eleksion zeneral ki kapav ena enn plan pou 5 an, pou kapav travay pou pei antie. La ou'nn deklar ou kandidatir pou nimero 18, nimero 18, nou ena legalman parlan ziska le 18 fevriye 2018. Donk, ou pare pou fer sa long larout la, parski li koumanse apartir lindi la. Wi. Setadir, la ou koumans gagn lapres pou telefone, mo bann konfrer pou kone kisannla ou ete, se pa grav. Wi. Ou pare pou ale ziska le 18, ziska fevriye 2018? Seki mo dir, mo fer, mwa. Mo fini dir, kouma premie interview kan mo ti fer ou, mo dir ou, mo for the long haul. Kontan fer bann long distans, ou inpe, non, non, mo dir, pou maratonien, ou enn maratonien. Non, non, ou pou arive dan lavi mem, ou bizin ena enn commitment. Ki li dan ninport ki domenn, ou bizin commitment. Ki li ou fami, ki ou ena ou bann friendship. Ninport dan ki ete ou bizin enn commitment. Kan ou fer enn commitment, ou keep it as much as possible. Amwin ki ena enn kiksoz inn arive fatal ou ki ete, me selman. Ou finn travay lor slogan, vreman, mo dernie kestion, ou finn travay lor slogan? Lor slogan, kouma mo finn dir ou, mo pa'nn dir ou, ki konstrir enn meyer, enn sosiete zis e ekitab sur le plan politik, ekonomik e sosial. La, li enn vizion, la, mo dir. La, li long kouma enn vision statement, kouma nou apel sa. Wi, wi, enn vision statement, me pou sanz sosiete, li very important, parski mwa, mo trouve ki si ou pou travay lor la, be, ou bizin ena polisi. Kouma mo pe dir ou, pou reflekte enn sosiete modern, ou bizin fer enn sanz sistem. Sistem travay bizin sanze, sistem fason panse, politik so kiltir bizin sanze. Kan mo dir ou kiltir bizin sanze, enn premie minis vinn pou de bann, de 5 an, 5, wi, de term. Nou pran enn minis 5 an. Wi. Ah, me enn lot zafer ki mo pe dir ou, enn minis kan li vini, li ena so portfolio, ki li bizin travay. Mo dir ou, li bizin enn objective led. Sa new zafer, sa pena sa. Enn objective led, ou donn li 10 objective pou achieve, si li pa objective, li bizin ale. Donk, mo gard enn slogan, Pascal Natsman, un homme objectif. Wi, objective led politics.